atua i le nganga whaalualo talo whalava le fo i la ua whaafeiloa i mai ia talofa malol so fo Manuia lo telenga so foina lo fiong tu la epa ia ma le faletua Manuia le Polokalame faaftai a lailoa eva peva on faafeiloa ia tu ele fatis mai o le tausi la le ia tinini talofa lava tinini ua leva fo iaso le toi whaangoina si ufonga matango fio si o matou so telenga ia whaaloto ia le mesile le ua ma watu ia o lo maulunga pea le au ino le masina e le soifua e le fionga le kopo e le sunga le kopo ia whaaloto ia ma oe le tausi la le leiti nini talofa ma lo le soifua Manuia e whapewon whawheloa ia tu e le whatismau whaltua ia tiuli le fi whatai soifua Manuia lau whatelenga soifua ina le ngata i le sunga le whatonu tuila epa Manuia le whenga iai ma le whamoe o lualo atu iai ma whafo iai le vi inga i le tua whaftai teleani a Tatou whaaftai ave mo le tua. Le anga o lo sila lofa mai pea lo Tatou tama whaalelangi pe ka kau ke pi o pā lava i whea ia ai e le ma whai lava o na tu ua le alofa whaatama o lo Tatou o tua. Whaaftai tele lava. Ia ai o nisi whaamtalanga alo mai au tau o na le nei o whengai ma le tau tuaina o lo tau paia ma lo tau mamalu e ala i le whalewalesi o le ekalesi o le siufonga le tae fau malana Polokalame masani o le saafi o le Fai'oa o au tau o na nei o sue fuaina ia whaatasi e ma le tātou insinia o le nei aso whionga le whaatonu suunga le awa o tuila epa sua whaafitai sua o le a tātou whengai ai ma le nei whai tūlaha. Ia mo le pai o le atunu o ma fai ona fatas mai o ma pa anga le nei o unanga ia wa matu Tatou whaeloa ia i lungo le Facebook live e tena ne fai o le YouTube o lo ola pea ia ma le Tatou satellite i le app le naipe o na maua mai ai matu te whatalofa atua i le nganga whaaloalo ia ma whaalau tele atu sa matu whatalofa usi mai le whaafonga ia talainga ia tupai whaasalafa tapo i ia mar whaafianga nei e whaafeiloa ia toi lo topa i hausi mar whaafo. tō whaafonga mai pēa i le siufafonga o le tai au whau i lana tautua masani mō le paia o Samoa
vaenga te tasi o le larulangi o lo o tau maua mai ai le tautua le ne e kalesia ma tu toi whaafeilo i atuai. Ai wha malulu atu, ia ona o le whailava ma motu sia la tātou maafutanga, ia ona o taimia whapenei e pei ona mātou lai loa i pea i winga o tangata o lo o hacking le tātou Polokalame ia mele fa malulu tua i le vaenga ia ai e pe ia ona masani ai e alu lava po ani tūlanga e o iai ia ona toi fa awawina fo i lea ai o e te tawa ona o atu pea sa mātou leo e fa malulu tua i le vaenga o le fa le tonu e pe ona iai le aso ma le aso ai ua lua sefulu ma le valu nei minute te ai nei le tūlai lima o le anganga whaalalo e whaalau i loa atu ai foi ia a le tūlai fitu i le teimi wha Pasifika i le nei tūlangi o California i saute ia o le whaafafonga i foi i nisi foi o te mali o le Aganu'u ia ua maua maise avanoa e whaataltala noa ai ia i tūlanga e pe ona iai fo i le nei vai tau ma le mātau atu iai ia i tūlanga ma ale o lo iai upu whai o lo tātou Aganu'u ma lana whainga malo ia o le mele ai fia lava e wha lau i loa atu ai le tātou malo i le nei fiafi o le whtelainga ia manufui Nielsen Peterson ia o le maua mai lea wanoa tātou te taltala noa ia se i o tō whaafonga fo iai ia i le tūlai fitu ia i le nei vaenga o le au nanga al si ufonga le tae fau ia on awalau tō whaafonga anga e toi whaatalong whaatua i le whaatismai o le whionga le te akono ia toi ina ia tā vita Aganu'u le fo i lau whelo i mai whaatalong whaatu lau sunga le awa o ma le whaatonu i le nei fiafi God bless whaaftai a lailoa lau whionga i tūlanga o le whaafelo i mai Manuia fuafuanga o le whianga iai ma lau whionga le te akon toi ina ia o tūlanga nai pi ona sa uniuni matapina pena ia il tātou Polokalame ia i le nei fiafi ai whawhifia te pēa tātou whawhifianga au whaipese ia mō le nei vaenga a wālau tau whaafonga anga Samoa. A little
fai la lo komisa. Ia tata tu pea tatu whawhiwhianga au whaipesu whiwhiloi. Ia whawhilo ia tuai le ngang whaalolo nisi fo i o paanga e misi fo o pa i o le atunu o whatasimai. Whawhilo ia tuai le ngang whaalolo le whatasimai o le whianga ia tongia Samuelu. Ia ngata whailea ia o le whatasimai o le tamaita ia vai o le taisa masama ale o lo whatasimai. Le fo i la o whilo i mai. Tatala whaatu i lau sunga so fuina, sunga ia whaafitai sua, malo lama le tau tai māta palaina o le waa i le nea fiafi. Ia manu te leina le au unanga vi ia Yesu, malo whaafitai tele lava vai o le taisa masama tu moe ale tu sai o whailoa i mai foi, ia ma whaafiafianga e pi ona ua amataina foi. Elenga te leo le whawhailoa ia tu ia lo isa whaamausili, talo whalama, talo whawhionga, malo le soi fualau le lei, malo le tiu te whai, tātou tau whai malo lava, tu sai fo o le nei aso, ia ma la tātou whailoa. Inga elenga te leo, ia le whawhailoa ia tu whai ngā whaaloa, le whatalenga ia sāngala, whaai te manu, ia o se tasi fo i o sui o le nei au unanga, malo le soi fua Manuia i lau tō whātangala, ia me se fo o lau sunga le te akono, ia ua vai se ngā fo i aso tātou le whailoa, ia me sili whaftai le lofo le tua o le nae maa ulunga pēla o ina o le masina i soi fua ia to e le uso, ta uso atu vai ane o lau malu. O leo ua tōs fulmareo no minute, te ai nele tu lai lima, e pea an whaalau ilo atu le tātou malo le ne fiafi, o le whatalenga ia manufui Nele Sonny Peterson, ia awala foi Polokalame o le whaataltal noina lava, ia o nisi foi o tamali o lo muli tai pea i tūlanga o ta penaina foi o le whaaleleia, ia e tainane foi o nisi o vaenga e avia foi so tātou manatu o watūlanga o lo o tutupu mai lo tātou whainga malo i ni vai tau. Le foi la ua whatasimai se tasi foi o wō mamaya le ni o unanga, a whilo e atua il whatasimai o sunga ia tu sa mau tlainga ia whata, ma lol so i fua Manuia le sunga le champini o champini, wha malo atu mo le au unanga jump, L3 lockdown, mo toi wha wau, mo le isi sulua so i au kilani, level 3, mo le lautele o New Zealand, ua tolu sful oi sole kwa maveri tolu sful marfa keisa san nafi ma lo fa au pea le trace ma le fire test and update in 30 minutes on COVID-19 will happen ma wai se isi tala ia faftai o nai Manuia o eleuso mai ane malu o suafa jamp ia elenga tailea ia o mai tawina pea le update mai pea o ni mea te whaafafonga o te tupu ina i le nā fo i tūlangi e te iai i le aso ma le aso e mole to ele ngang whaaftai uso whaaftai tele lava i updates fo i ma news o lo e a maia ai ene manatu ia o le puipuia e sili nei lo tonga fitia awa o lo o tātou mana vaina lava le vai lusi. Ai o tātou mana vātu la i tutonu, ai vave ona o tātou atakinga i arakama. E ala i lapta inga, o lo tu maipea e le au noa ia i tātou i lea taimi ma lea taimi. Whatasi ai ma lo tātou tau mawhai ina ia lavale o kisene i tutonu o tātou mama. Ia atonu e ngawhatia lava le nā ona puipuina i tātou o le le se a ia upu fo ina o tātou whanongaina i o tātou atunu sili ale puipuia na i lol tong fitia ai whaftai tele a champ e tu sai fo i o le whailoa i mai ia ma le whatasi mai ia tātou fo ila si o tātou peselea ia si o tātou sau noa pe sa ai foi
ia i le nei vaenga o la tātou maftanga. Se mai whafong. Fa'apai se isau sau noala e Samoa amata ususu lea yulia luile atoa sulu ile malo mamalua ile tuinga salani le uua ovale ila awalunga ioleta so asilile mata ina Fai mamalu le faiva E silile sila sila Taura wanga vaa Isi o sasa Ele mamalu na eoula E sili atulava Iona poneila E Samoa e mamalu Waila valo sau sau no Olo anele fua malepa o fai fai mali e o le pati malepo sei fa solo fai wasao dia malene aso so ala o tele la vale fata fiti au alunga le sona ta fiti fiti e ute o fia fia ngafa asamo moni lava uasi Fai mamalu le fai mama E silile sila sila Taula wanga va Isi o sasa Ele mava ele mamalu na ioula E sili atulava Iona poneila E Samoa e mamalu Waila valo sau sau Ua toe se fulu ma le 8 minute ona tane o le tūlae ono. E whawheloa e atu le whatismai o se uso le mafuta mai New Zealand. Sunga ia le mua i uta tuli vai. Ma loso i fua Manuia brother. Ia le manatu o lo o puipuina le lei e awanga le lei o lo tātu o tua. Lo so i fua e te nane foi o le whatua ma le no whaalo ma le lau te lenga foi o se o tātou ainga i le nai tūlangi Manuia mātou i nei ia e wila foi na pēsia foi i nai mai laiti ia lo whai ama kau whikuri ai whaaftai o le nai Manuia tātou mafuta foi ma maua mai o taimi te lango mai le nei au nanga mo le toelenga whaaftai alo whatele atu Ia lenga tele, ia o whaafiafianga fōi nisi o pai o le atunuu. Song request please, ulu fia lau a au, pai Mikaele Felice, thank you. Ia, o le whapena, vai o le tui tai sama tu moe ale, na tau sa ili atu o le PCP o na e talusanga ina. Ai, a fai se whai atu ale tala. O la wale te talo, e fai pea pea fai e whaafonga ina e le atua sau te talo ina ia foha i mai pea lo na file mu fa file mu ina i langona ma manatu o whenga ia i ma lu i tau fo i o le soifuanga nei a wai o le temia no mauai ia tūlanga fo e pe o nau tō whaafonga mai le pesele na umātu nei o na o tō whaafonga mai ai.
Te mea no mauai e le ngata o le YouTube ai tēnā ne whai o nisi o whaasalaunga le whai au whawhiawhia ua e o so whaia ia ula ngona mo manatu au tō whaafonga le mai la fonga o upu ia e peo e atangia mai o nisi whai o Tupulaga na ola ese malo tātou tunu e le masani le i le vai ina o upu o le kalama o na tātou ngangana. E pila o na whea iei upu na o le au ma le ou. Ia ai o le mea sili la o na ti ngā i le loto. O ni mea fo ilea e pe fōringa mai e whaale alo ia o na whai. E tautala fo i marangana whaalo e whae te fo i se upu. Le mea tonu a lea o le ngaui wha aka. Lea ngā a tonu wa lewa o na whaalongo i le pese. E le aia se i whesili ane po ai ana le pese. Ai pe le a whaina i fo i lantou i le tula whonu al copyright. Ia, e whaia ia la si polongo o loto pe au whaalongo ia i le temile ni ai toi taina mai. Lea ua loma so e talanoa ina i le vaenga lea. Mai e pei foi la o ni filo ia inga niso tamali o le atunu o lo i lunga o le upenga tawhailangi. E whapena foi la o na o lu ia la le au whai pese lea. Vai pe o na whaafonga mai e le vai aso ua mawai. Ia i sina tala iti o le pese le na umatu nei. I pe o whaingoina o le a fiwa ne loa. Ia e pe ana o wha a iloina atu le temi o mawai. E le o le ngore na o le pese na o whatuina i le tausanga a whewha se lau i mwha. Ia ai a whapea ala e ai se isi e tau e whela tai ma le group leo. Ia momoli i ai le tautalanga le nei ua whai e le ngata o le vai aso na se ima vai atu nei. A le whai la toi whai. Ia langa e pe ua mua sa e pe ia na ufai atu. E le iso ua nganga tau fiofi i ni pese na o fatuina. Leanga o le tele o pese au te fatuina e fatua ia au siva. Ia e pe fōringa mai la o le ua usu whaasol tu la whono nei tangata. Ia male ingoa le nae tu o nei o tree. Mai aso o mawai na o tilo atu i tangata fo i o lato whaalongoina ma whaafonga iai e pe o na iai lungo le YouTube sa se lau fast food ma le tolu wafe ea pe se lau tolu food ma le fast a le wo tilo atu nei o se lau ono se food mon tupu wafe o lona winga e whaatupula ia ona tangata la to te subscribinga ma ia ai pe atawan e ai whaafonga seisi o Silafia ma tau i nei foi tangata ola so na fai ma la tu whaonga ino mea tō tino nisi e a unoa ma le whaanui. E le ia le tala noa ia. O la ua karangoa mai ka māloa e angare pese iau ko mei e whai. Ia, o te mamo o lava ina ia. Pe whaafonga ia o te lei lopo se tamai tai po se whaafinge ia leingo ia tree, Annie, whoever. Ia, ona tam faile so langa e pe ua anga I fa pena le manu o loto ia pe au toi fa longo ta le pesele e le ngata o le ye o langona na pe fia pala langi ma la fonga upu le saona ave ese upu no utusia ai e fa o popo ia la ko upu e lo na le malama ia fa so tai mai le talusia ia ia se tan noanga le lei ia a fai fo I le lei ia Tatou te o I ongo mengi ia ma se ilola po ile o ko fiki le filo I kongu I mea ia ma le nga fa alo vani fa fonga anga ia usi me lo fa fonga ia o le pesel nentar sangaina stasi fo o le mafuta le tomata ia vai o le to tai samsama tu mo ali usi me fa fonga Ua
O le ua toi 5 minute ona tāle o le tūlai ono. O le nasa whaafonga mai o le tai sama. Ia, i le si ufonga mātanga o fia fo i o se tasi o tamali, i o tō o le musika, pe ona tali nai i le whanonga, ia, ma le request pe ona mai le pese le nasa auto whaafonga mai ai. Pe ona whaafesili mai vai. I le ingo le pese le na utaltala noa atuai. O le ngoa o lo wha ingoa mai ai e le au vaenga lea, le group lea, po le au siva lea i le pese. O le nā ua wha ingoa mai o le afio ane loa. O upu a mata o le laina mua o le whai upu mua na outu si nai le nā e wha ingoa mai ai. A o le ingoa na outu si nai le pese o le aunga wha apai. O na yeilo na mafuanga na mafuai o na tusi le pese. Ia. Iei le taimi o le au tala noa le leia tuai i lunga o le upenga whailangi ma nisi foi o Polokalame ua fuafua o le a vatu le leia ai whaamatalanga uma o le pese. Ia o na whaamanino lea o le mafuanga na leina tusi le pese. Ai pe foi o na whaalia e le uso ia fata. Ia e fiua e na io ale tamai moa e langona lava e iloa tu lava i le pese o lau creation so foina ma o le siva o lau taleni ua e siampingi ai o lea ua kopi mawhao mea ai nisi ia mo i le lei ai maua ai le tuli manu ia e lea i tasi ai fo i le vangana tu sa mau ia ia i fo ngisi kama siampingi aku la ko siva i la ka siva. Ia pe o le faufaunga le nā e le atua o lana tāleni na wha mea alofa mai moa. E le ngata e ta te iloa tusi se pese. Ia e a ia ta ita siva. E mo i fo i o te whaonga ina ni pese na tusi e nisi tamali i fo o le atunu. Ia e pe o na iutana manatu whaivambale e te tauana i ena i ata pese tusia ia i loa ma loo langona ia e whai e fo ia le whaiva o whaafiafianga ia e o tūlanga ia e pe una ia ia o le mafuanga fo ele nā o le taule manatu o nisi o tusi pese koe whaingei mea ia a manatu fo i whaatunga fau ia wa iai ia o tele ina sui fa rekei ia o fa tunga tua ia ma lo ula langona faiva vale talo sia ia o ia se tu langa foi na fe utanga ia ma owners po composers po e owninga pese on fairolea o Tatou ia Samoa fe aloa ia ma talanoa e matala ia senga se manatu e le pei ona o manatu au ia e le tau fia ia ai i lo manatu awar ko e suiangi opu o ani upu na iai pe le fetaui i le whaongaina vai nisi pese ai ka kia pea pese al tangata la toia na tusi mana una tusi ia atonu e fia fo iai nisi le nonofo la lea ma ave whaanana ta sui upu ia whaopopo e la to upu o le mauai le aunga tonu o le ma le whaanvae na leina tusi le pese I whaaftai tele vai o le tai samsama very interesting, thank you bro, hope everything works out the way it should be o le nā tonua o tātou Samoa e whea vāwatai whea loa loai e le tāo fiofi mamau foi i le fo se manatu e faini ni fete na inga ona ni tupe ai a manino ama le mea uma ia o le ute na o fainga mea ai a fa soli tula fonolo e le ngatala o le ai o se tala fai mai ai to no nofo ma ave ese mea na tu si ai fa pop ia o se langona le na i lo ai ia e fa mau lunga manatu ia e pe ia o le kala le isi fa vale fo
e ngau fu ia vale ngau ia ai a tonu a le a le leini tal noanga i le lumanai ia ina ia awane i o ia nei mea i ni tūlanga e le te tau na o ma ave iai o le ua toi 2 minute o na tale o le tūlai ono pe on whaalau ilo atu tale tūlai fitu ia o le whaatale noanga fo i manisio te mali o le atunu ia le whatalenga ia manufui Nelson Peterson ia i le tūlai fitu pe tapena ia i le whaamoimoe o le nei au nanga mo whaatale tonuanga fo i mai ia te mali o le atunu whawhelo ia tu il whaatismau to le force lau manava o lo whelo i mai whaatalo whaatu ia o lo sunga ia wa so foina whape foi tu la epa whaftai sua malo so fo Manuia ma le langi mama wha malo ngā lulue Manuia tele le lua so fo Tatou mo Samoa Manuia le wonanga whaftai tele a to le foa ia vi ia le tu o le nai Manuia lo so fo ia o Tatou mafuta fo i whaftai e whawhelo ai fo ia te mauli ma lo lava i lau to faso foina mo le tawata i le Polokalame sa afia A Le Fai'oa ta lo fa tua i le fionga le fatonu tu i le epa whaftai sua ma lo lava le wha ma lo losi a te urua wa ta uso atu o urua i le Polokalame ma lo lava whaftai tatou te mawhanawhana lava i le nā a wā o lo o loto loto i eile lofo o lo tatou o tua ia i ianga ia ma petu wha inga wha pea e mawhanawhana ai lo tātou wā. Ai awete atu matangi le tūlanga ta mauli ia e whapena foi sa matapa atu i laususunga ia po o i lauso ia i le tele foi o nisi taimi ai tatia ia o mamalu ia o a foi ingi ngoa makayo ingei ia o kako ingoa papakisua kako ke ioi tūtūra i taito tasi e lumole tātou tapa au langi ia i tūlanga e pi ona Silafia ai whaftai ia o le o tātonu le tūlai ono tātou tātou peselea ia ona tātou tatala noa ai lea ine se whao mta upu tuua o le tātou Polokalame o le sa A Le Fai'oa smari whafonga maoni o le alofa e tau i le oti ta alofa i lo manatu o le owa e tu i alofa tu e manatu a le amatanga ia upu mau loi mata na e fai mai e le ai se unga o la ta mafutanga wa e lo nei le olanga ma ua sui fo i o lo uanganga o nei mau mea na o mana o iai ua le lea uma i le ala sila maya ia i nei mea ua o fai o lalo i foretu unga mau o te tāu atu ua o fo i mai ai umatu
masaninga wa uma o whaitionga na malo oe ilo ualofa whai mai e te whaatau waa ne ulangia ua tele o tangata ai o tele ilangona sau fitia umai le alofa Sila maya ia inei mea ua o whai O lalo I foletu unga mau o te tāu atu Ua o fo I mai ai Umatu o si o uola Fasia ita I whaiti o ngā Ai mo oe o te le I whaafiti Sa o whai a mea sili sili Ai mo oe o te le I whaafiti Sa o whai a mea sili sili Sa utu whafunga mai Samoa I whawhiwhianga lena ia al sunga ia Savea Al Hellington ia pe ona mori atu a wālau tō whita whaafonga 5 minute te ainele tu lai ono o lo o matawina pea ma tali pe ini e tātou news mai lo tātou atu no ia ai pe o tūlanga e pe ona ta oto mai ai la tātou Polokalame o le Silafia A Le Fai'oa I nai vai aso o mawai atu ia pe ona manatu e taua ona iai sa tātou whelafo inga I upu e masani ai ina ia mawhai ona o tātou whaonga ina I talanoanga ia malama iai e peila o le upu na wha ila atu I le vai aso mawai le mawhai ona o iai sa talanoanga ona ua le lama taimi ia e pe o le upu le nā o manatu e mai tātou talanoa iai o le upu e masani ai le talanoanga whaisoo ia e tainane fōi o le whaafafonga iai o le upu le nā o le ngangau le au pola ia peia e tātou te maua tele I se taimi fo I lea e iloa ai se matai o le Aganu'u e ese se afio anga e matai ai a lo nofo I nei I lo tātou nu'u ma le tātou ainga ia po e masani ao na maua I se whai paolo fo I o le tātou nu'u e le ngata I lea o se isi o lo tātou ainga ua matai so tātou ainga I le isi nu'u ia ai lale manatu o le a whaongalo na suafa matai lea ua matai mai ai leisi nu I tutonu o lo tātou nu whai ma ona sao e tautu ai le nu I le suafa matai mai leisi nu ia ona mau ai lea o le upu le nae masanya ona tātou whaalongo iai o le ngangau o le upu le pola se o tātou whelafo iai po le alo na winga po le alawa le meua a mai nei upu e lua o le ngangau ma le au pola ai le whaia nisi upu pe e loa ai se maua lunga o le mea o le awhai ia ai o le awhoi se tātou wa ai iai I tūlanga o le tala le lei ma le mta upu silisili tātou te maua I le atoanga pe o le winga o le upu lea pe a whai tātou te maua pe o le upu le nā ngau le au pola ia e masani ai le whaalongo ia pe whapea fo le whaupunga nisi ia o laua o le au pola al ko inga laua ngau I le ia le la alo ia I le sauninga le nuu le vai aso le la e fesu ia fa penale le felafo ingo o le talanoina o le upu ai tumwa
la foi la se silafia ia le pa i o le atunu ia ai o lo ia ina i taimi tatou te taltala noa ia ai le i o atu i le tūlai fitu ia tatou taltala noa ai ma ai to e vatula le isia tatou peselea ia a wala tau whaafonga anga simar whaafonga Tamusu se me fai uputa uai ubale chalu ai lo fa ma wanunga awe ta faunga ole afi a o puatanga te fai mai o tamai chai se I tau whaapupu ai o aso a pupu a ua tele le fia tau mawhai Pe tau I manu le telu Tami mafa'u Te patasi mai a oe Lo'uau Le tau I vinga ma le tuli O manatu lava le petau I O le ia oe lo'uau Ma le lalo langi to find my own tamai chai Fai ona ole ale ai Se me se I tau whaapupu ai O aso a pupu a ua tele le fia tau mawhai to find my own tamai chai Fai ona ole ale ai Se me se I tau whaapupu ai O aso a pupu a ua tele le fia tau mawhai Aue ta whaongai ole afi to find my own tamai chai Fai ona ole ale ai Se me se I tau whaapupu Olo o tō whaafonga mai pēr si ufonga mātango whio sunga a Richard Spaka ia e tu sai o le nā fo I whaafefianga mātango whie ai whaafeloa e tu le whaatas mai o le tamai ta ea tala Bailey tāna whanama mārol se fo Manuia tala ia e le ngatai lea o le fita mai mo foi mal tap pua mai le sunga ya yona tana la lo ulu talo falava malo so fo Manuia e la sunga te akono e fa ftai le lo fo le tu o le mata watu
ia o mawulunga pēla o ino le masina ia jo iloso ia tenane fo i o le lautelenga o se o tau ainga tāno whanlava. O le fesili mai le tamaita ia vai o le taisa masama. Fesili wha mole mole. E mawhai o na lua i ngoa matai o stangata. Lua nuu ese, especially pe a whai a maa i se isi nuu. Ia. Malo, maa neia tele le nuu a le fesili. E mawhai te lea vai o le taisa masama. O le mawhai le na, i lalo o le maalienga a suli mawheoi o se suafa matai. Ia, whaataitainga o au. A whai nei o leo te matai a tingi apa, vāne le whaafonga anga. E lo a inga i te tonu o le nuwale nei na o wola ma o whanawai ma tautua ai lo a inga i le tele waso lo wola. Le ngata o le a inga o le nuu o le lotu. Ai te iwa whaile filifilinga fo i ele ngata lao lau tautua i nei lo a inga. Ia ai e toe le lei fo i ona o tautua ina le ainga o lo to lua. I wha lave fo i e whai o la lātou ainga. A whaila wa mana ia se tautua a lo to lua i lona ainga ona o le misi ai se wha lave ai tainane fo i o le tausinga o mātua pe a whai o la ai o la mātua o lo to lua. O na au fo i le i ai o le o tonu ma whai ngā upu a lona fo i ainga. Ia, o na whapele o lo tōrua, ia. O le a whaamataia la ia si o tōrua i lona ainga. O le mafu angala na e mawhai ai vai o le taisamsama. O na ua tō mai le pule a le ainga o lo tōrua, o na o sa utautua i le paia fo o lo latu ainga. Ua mafuai o na whaasuafa matai au. E tusa lava po o au o le whai awā. Ia, ele ngata lai le nā. Ai a whapea o leo te tautua i nei ma o nofo i nei le ainga o lo tina. Ai whai ane se filifilinga o le a whaini matai a le ainga o lo utama i le nuu o lo utama. E ma whai fo i o na toi la vea ai au. Pe a whai e aloa ia ma ele ainga o lo utama sa ua o whai tautua. Pe a whapea o tele misia iai oi. Ia leo le nā fo wa avane ia le wha alo ia ma whapea ane ia le koi inga lea malanga whangau po ai sisi matai. Ia nā alu leo le talanoanga a unei mo o uso mo o tua whawhina le whapele ia whikau i ele kama leo seku. Sa wia oi ngā alu e makai o i le aingo le kaku kama. O tūlanga la nā e mawhai ei le mawhea lo aloai o a inga Samoa. Ia a tātou mātau fo i la inisi o tamali i fo o le tātou atunu. E kasir ka ngaka i koe kiki a kol se fulu o matai o lo ia. Ono tūlanga la nā. Ono o le mali lie o a inga uma. Ia, i se tautua lea tangata. E le se mea o le a tāo fio fiai. E pisa i o le fisosani atu le tusa o le whaasiri mai le tamaita ia wai o le taisamsama. A whapea fo i eise se o le tātou au mafuta le nei aso e fia whaau popo pe fia whaalau tele fo iso na whenangalo e tusa o lau fisosani le whaasiri mai. Ia, o le tātou ngā luenga e whaitele. Ai pe o lo ule nā tau malama atu iai. Ia, i le mafuanga o le whetoa ai. O mea sina a inga ona o le whaamali eina i se tautua ua whai. E pe o le tali atu le ngā whaalualo vāne le whaafonga anga a lo tātou atu no. Sifuru marawalu minu te ainele tūlae e ono. Ia, watu le sia tātou peselea. Ia, a mai le tātou peselea i ona whaafonga mai le tātou tala mai le tātou atu no i Samoa.
o folinga no atana o te uinga pe esa sa e pe ava e tu I fea ai ona lo alofa mo oele mafaina uma ta otoi foi le pongisa e whaangalo le whaingata ai mana tua pea o folinga ai ona ulo alofa mo oele mawhaina uma ua oui loa wa e alu ai whaingata na ngama oi lo fatu tau mawhai e whaangalo ai mana tua pea oi se aso pea o tau talele sao e manu malo la mau manao ua oi loa e alu e whainga tau ngalo oi lo fatu tau ane o la uba ai o lo tutu fa atasi mai ma la ufa alongo wa e fa atofa mai ai tu mau lo fa mo e io uaso o tutoe ua oui loa wa e alu ai whaingata na ngama oi lo fatu tau mawhai e whaangalo ai mana tua pea oi se aso pea o tau talele sao e manu malo la lau manao ua oi loa e alu e whainga tanga ngalo oi lo fatu ta otoi foi le pongisa le whaangalo le whainga ta ai mana tua pea o folinga ai ona olo alofa wa mafua I nei mea uma ua oui loa wa e Talofa whawhiloa ia tu pa ia male lolo si o tātou tunu o Samoa o lo lalam papa au I tawha I fio le lanulangi ai me se lava tutonu California I Amerika malo lava le tawa tai malo fo le ona sai I tuute me whaiva o whenga iai le o tātou au lia le Manuia le si ui o le au lia ai le asfarele le nei o le asu se fulu ma le wha o le maa sina o au kuso Talofa tu fo I le tātou laulau o le le tio le si ufofonga o le tai au fau ya lo mai le nisi le nei o wha poponga o tātou tala mai Samoa e tumu atu tātou tala o le so leo le asu whaiu o le whonutanga wha leo a onga ale vasengo tu si tala po o le Media Council manisi o matanga luenga te tele le malo le sa mataina I le asu mua e le matanga luenga o le soifua malo loina a o le so lana whaiu ina ai e le fionga I le teitei fono le komiti whaapitoa o wha lave tutupu whaafo sei le fionga ulu pe Mark Crowley
Le na ye sau noai le tahua o le ngaluenga whaatu stala ma le so ta ia tu le ngata I meu tutupu I tu tonu mata ngaluenga ese le malo ai whape fo I le puteina atu o mata upu patino lava I le wha mai o le COVID se fulu maleiva mai le teimi I tu tonu le tunu ma ia vave o na silafia le tunu lau tele na iai nisi o whaasea o nisi o tu stala sinia o le asosio tu stala le fionga ngal malemana whaisea lei sam ena ia faalia ai pe ai se lava ile tu sa o mai ai fa matalanga mali poti ale malo ya ila to tu stala ai le o le tau so ta ia tu maui atu I so upo le malo le o sa fa mai ele sunga na nai lava ti nga tu le tu funga pe ta ina sa noa na nai na o li poti lava o le fa mai o COVID is fuluiva o lo ui atu ia te ia a o isi mata upo uma lava patino mata nga luenga o le ia Tatau ma le saoloto lea atu si tala fesili sao lava I minista ma whaulu lunga o lato matanga luenga awina atu li poti o meolo tutupu I to tono ia matanga luenga na sauno ulu te tau lava le matanga luenga o le soifua maloloina ona tu sao wha maunga wha Manuia awa lava le Silafia le autu stala fa pe fo I male longo pui ali o le pa ia malu le tatou atunu I mata upu winga I le wha mai o le COVID se furuiva I le teimi mai le teimi o le neia o onga mo le tolu aso sa whaatupu ina le malo au se talia ma o le so fo ilana tufutufu ina ai tu si pasi mo tu si tala umalava sa awai le neia o onga I aso e tolu awa lava le whaalau tele ina leo le lato Silafia le tu ina atu leo wha matalanga sao ma le moni awa le whaafonga anga ale atu no lau tele o nisi o tala na whaafeteia le tamapule o le ekalesia katoliko le puleanga whaepukupoa pia Samoa ana fionga ala pati lui matailinga o le whaaiunga leo le asisinga o le komiti whaapitoa le ekalesia le na taita ia le fionga patele mawola le lua sa lātou whaataunu ina ai se whe au mai Roma o le manulauti ua whaingoina o le lautato si ia po o le waa fautele pe a wha Samoina o le fe au o le whaatawa ina leo o le whaamamaina o le siu manga ala I tuto ina leo to ngala au ino whanga ese o le au whai ngā ruenga I vi kāri atu lima o vai ina iai I le pūlenga o pia Samoa iai I polu I se sae a pia o polu tu tonu polu I se sifo male mo tu tele I Silafia na matale nei wha moe I se sauninga o le mesi sa ona se soa I lea ma le lau ngā toni ma wha longa wha pitoa na tufa ina na sola ile mtanga luenga o tia vea ma le tūlanga mua I le ase singa o polu I se sae tu lua le mtanga luenga o sa fata ai tu tolu le mtanga luenga o solo o le ase singa o le mtanga luenga I pia na sola ile mtanga luenga o tonga fua ma tau fusi ma le tūlanga mua o polu tu tonu na manu malo ai le mtanga luenga a mua fou tūlanga lua le mtanga luenga o ton pasko I sina monga tūlanga tolu le mtanga luenga va yusu o le vikari atu I savai na manu malo ai le matanga luenga asala I lua ai tūlanga lua le matanga luenga a sa taua tūlanga tolu ia le matanga luenga fale a lupo sau no le fionga le aki pikupo lui mata ilinga o le tai fu leo le kale sia wao I Samoa o le ua mata le leile fe au ala ile nei Polokalame ai ele te tau ona malo lo ai te tau ona toi fa wau wa a malo lo ona fainga ta fo ile ona toi fa wau wa fa malo sia la le fionga le tai te tau ona o atu le nei Polokalame matango fia le kale sia I to tonu o ainga fa solo atu ai I to tonu a onga te tau lava ona asia le fa mamaina ma le toino to ngala au ia mau ai pea se si o manga mama ma le soifua le ngata I tangata lotu le kalesia ai fa pea I foi ma Samoa a toha o nisi o talava ma le kalesia katoliko o le so foi fa manatuina ai ela onga sangata Maria po le St Mary's I Savalalo lo lato sulfanga o le si tianga leo Maria I le langi o le fionga patele muli austawas na taita ia le nei fa moe I se sauninga fa bitoa o le misa e fa ilunga ina ai le aulia ai o le nei aso fa bitoa o le aonga o le sulufanga ia Maria le tinao Yesu le tatou li I faola e fa ilunga ina I tausanga umalava ma le anganga autu o le nei fa moe o le lau mua o sangata Maria ia maua le fa na wa onga ma le basenga o fa ia onga se ia o onga taua o le soifuanga
o le loto mawalalo le tinapa ia ma le fa'atuatua i lo tatou ali'i fa'aola na vaia le fiafia o le fanau i le aso fa'apitoa e ala le ia latou fa'afiafiaga ma pesepesega o lo'o fa'alia pea le saoga lemu o Samoa i le a'afia i le fa'ama'i o le COVID-19 peita'i talu mai ona toe alia'i le pepesi o le fa'ama'i e silia i le fasfuluvalu i latou ua a'afia i le fa'ama'i totonu o niusila na saunoa ai le ta'ita'i o le atunuu le fioga i le ali'i palemia e te tau lava ona maʻitaʻitū lelei e le malo fuafuaga alualu mamao o wā o niusila o lo'o galulue vāvā lalata ma Samoa ai maise ai lava o lo'o fa'auauina pea femalagā'iga o va'alele i le la'uina mai lea o tagata Samoa mai i atunuu o niusila na fa'alia e tule epa ua silia i le 2 miliona tālā Samoa ua fa'aluina mo i latou o lo'o malaga mai ma fa'anofo esea mo le 14 aso talu mai malanga e iwa ua tuana'i fa'apea ai fo'i ma le tatala ina mai o whainga malanga whaavao malo ia tunuu e lua o niusila ma Samoa o lea la ua ieri fuafuanga le malo ama ea i latou o lo'o wha'anofo esea i totonu o niusila au nisi o tangata Samoa o lo'o fia whai malanga mai o le a tanga ia i le malo i se temi o iluma e totongi ai lava le tangata ia lona wha'anofo esea mo le isi sifuru whao aso pe atau no mai Samoa o le sulusi fulma le valu la o le masina nei o le atau no mai fo'i nisi o tangata no o Samoa ma wha'anofo esea mo le isi sifuru whao aso o se suinga wha'apitoa ma le toe wha'alelei atili o le au nanga wha'atau si soifua wha'apea i fo'i ma le vaenga o le au wha'atua sanga se tu lou o le sini au tu leo se awa onga mo le luas fulma le ono i latou o lo ngā lulua i maota ngase i upolu ma se vai na fa'alia e nisi o sui sa au wai le nei Polokalame le au ngā tele o ne ngā luenga wha'ataitai au wale vai le lei ma le sitia o le wha'atino ina o le latou ngā luenga wha'afo mai wha'apea i fo'i matiute o ngā luenga wha'atua sanga o whenga iai o le wha'ai unga la o nei a onga o le a vea i fo'i latou mani taitai e nisi o tama mateine tau si mai fo'i o le a ngā i atu e o ina to mai wala to i loa ina mai le nei a onga o le nei Polokalame o mawhai o na wha'atupeina whātau nuina i lalo se Polokalame o fisoani mai ei malo au whātasi le UNDP ma e silia i le valu si fulu mono tupu a tau si soifua ua mawhai o na awai i nei a onga na amana ia i fo ilo lato ngā luenga whaatino i le tau lima ina leo tu si pasi e pei ona tufutufa ina i le whai unga o le nei Polokalame e le ngata i upolu nei ai whaapea i fo i manamotu tele i Silafia o nisi o tātou tala i tālonga o le awhiawhi nei o lo wha solo ai le tūlai lima i le awhiawhi le whatau nuina leo le sue ngā siampini o tamilu sanga soka a Tupulaga talavou o Samoa po le Youth National League o le whaingulane nei o le nei tamilu sanga mo i latou i laloa al sufitu tau sanga le matutua o le asue siampini e le au mo taa ma whale a siu a o le tūlanga tolu ma le wha o le asa ilia lea le kalapu le pea ma whato ia United mo i latou i laloa al sifuru iwa tau sanga le matutua o le asa ilia i le kiwi ma le kalapu a whale a siu le siampini o le sa ilinga o le tūlanga tolu ma le wha o le asa ilia lea ele luper so anga mai mangiangi ma le kalapu soka mai vaipuna o nei ta'alonga umalava o le afa taunu ina i le malai soka i tuana i mato o ta'alonga la kapi o le so lo amatalia ai ta mirsanga o le vailo na lua o le la kapi tai to fitu ale yoni la kapi e Samoa leo lo fa taunu ina i le malai o le kalap ta'alo le malisi sanga to Yosefo i lo topa ma le Apia Park Stadium o le sola le sa fa mai ai nai le tele o ta'alonga i pool ma o le la o sa o tuai au e valu o le ipu autu po quarter finals i le aso atai au o le ta'alonga a mua o le ata alo ai Art Construction Tamauli mai sale lolonga ma le taula All Stars ma le uni la kapia pia quarter finals lona lua o le ata alo i te patasi mai ale pata ma Matt Newell Lions mai laulii o le quarter final lona tolu o le Isuzu Chiefs mai a ana ma le SCP Maroons mai a pia o le quarter final muli o le ata alo ele lulu mai vini mai ulu tongia le pata ma le ASTs kopa ya ma ngai foi le nei ta minsanga e fa iu ia i fa iu ngole nei vai aso fa iu ngoi le o tatou tala mai Samoa fa soi foi Manuia le alo atu i fa iu ngole vai aso o le naua longo maua mai lau tō whaafonga anga Samoa ia le whonga whoi o le sui o le nei au nanga le whianga ia tau wā lalo vi ta fua
Ia, e pei ona whawhonga ina mai ai tala o mea ono tutupu i lo tātou tunu i le nei fwoi vai tau. Tonu la, ia, o le nā ua atoa ai se tautua a le au nanga le siufonga le tai au fau i le lip te ina mai o mea ono tutupu i lo tātou tunu i le nei fwoi vai yaso. A o tu maupela on whawhonga mai le fionga ia tawa, ia, vea pele leo so e fwoina whaima fonga tau mole sa fa inga si fonga le tai au fau i Long Beach ale California nei e mole atu ai le nganga whaftai tele tu sai o lo fitai tunga malunga patia e le ngata i le awa wina o tala o le tapena ina ma le tu whaatasia ne te nane fo o le fonga ina mai a wala fo i le wha ale lea o le tatu o unanga wasa mo o lo fitai wha fonga e langa le leo le tua i le whai ungo whiau mga luenga o le neiva yaso i lo toi tulangi Samoa te nane foi o tā penanga a walo nā sa o li mai i se aso momua a lo whetele atu le tātu o unanga le si whonga le tai fau e Manuia lava fuafuanga o lo whenga i malau whionga whaaftai. Tol sulma 5 minute te ainele tūlai ono, toi lua sulma 5 minute o na tāleo le tūlai fitu. Ia e pei o le whaafsili mai pēa le tamaitai o vai o le tai sama. Po le ala se whaalangina o Suasua. Ia, a tono o le nā fo i la ua Suasua niane le fionga to le foa e tusa o le whaalau teleina o tali na avatu ai ma taum whai atu ai lo whalewa lesi. Ia, ai o le asi tātu pese le vavai foi. Ia o na tātu o atu le tusa o le whaafsili e peo na toe tu ina mai al te maitai. O si marfafu. La Samoa e matalasi Ua si o mia ele sami atu mangala nulau ava Fai'oa I fia o tanata la Samoa la Samoa Lea tua olo whaavai moni lea Lea olo malo tali ilangi Samoa ia I malo a whaatasi Nata oe I le kueta Mafana fo I ele vevela So o se mea awa le popole E mamulu mai ile mole la Samoa la Samoa lea tua olo whaamai moni lea olo malo tali ilangi Samoa I malo au whaatasi Mali e toa ua ma alo tau O nai upu whaala au
sota tai ao Samoa no ta maa ia sao Ma Samoa la Samoa ea Mea tua olo Paavai Moli lea Lea olo Malo Tani ilangi Samoa ea imano Au faatasi La Samoa la Samoa ea Mea tua olo Paamai Moni lea Mea olo Malo Tali ilangi Samoa ea imano Au faatasi Samoa ea imano Au faatasi Whawhiawhia te pēra o pese le tia maa mai na whia anga tra mua. E le nei vaenga o le tautua al siufonga le taia fau o leo o toi lua se 4 minute o na tālea o le tūlai whetu. Whawhiloa ea tu le whatismai o le tamaitai a Roleta sau whatu. Tālo whalawa Loretta. Ma lorso i fua Manuia lenga te lea o le whawhiloa ea tu i le telenga ea te vanga ma ilo sione le vasa a lea vasa. Tālo whalawa ma lorso i fua Manuia. Whawhite tele lava i le whaitasimai. E whawhiloa ea te fo i le whaitasimai o le tamaitai a Marie Alosio. Tālo whalawa ma lorso i fua Manuia. Moni le leia le saafi fo i le uso ia tamauli. E tusai o lautou whaafonga anga mai i whaatunga fo i ua loa fo i o na ave alunga i manatu lona mātango fie ma lona longo lelei. E pe na iei tama mātutu o whaafiefianga musika i lo tātou tunu. Pe o lento e taina ato o walau tō whaafonga anga ma lautou whita mai mua mai. Ia i pese le nā le si tasi foi o fai pese longo ai le tātou tunu. E le ngata o teimi o mawai. Ia o le ae whaawawina alo na mātango fie o mai le so. Tia maa. Ta ulo tamai e i laso. Ia maso foi nei. Ia. E le ia zesi e le to e le fie whaafonga iai. Mātango fie longo maalie e longo lelei e ulu i tino. Ia le mātango fie le ngata o upu o winga o manatu o lo fatua i upu. Ia o si ufofonga fo i ma le taina o la au e a toa lona mātango fie. Malo, whaaftai. O le tali o le fesili. A le tamaitai o vai o le taisa masama. E whaapea. Pe whaafea lao na whaalangi. Ia matai ia. Sua whamatai e tau awe le tangata. Ia, e pe ia na whai atu se whaateta inga vai i le taimi o mawai. A whaapea o au leo te matai nei o leo te nofo i le ainga o leo tina whai e le tautua. Ai le mawhai foi ona le au lau tautua i le ainga o siau tamai whaalamlawe whai. Whaafeloa e atu le whaatasimai o le alofi la ulu. Langi mātawhi lau sunga le pula le whaasalalau ngā mātango fie. Mālo whaaftai. Mālo whaaftai tele lava le alofi. Ia, e tusai o le whaatasimai ma le wheloa i mai. Manuia fofuanga o le nei weekend o lo whengai mano fionga. E whaafeloa e atu fo le whaatasimai o le wharetua e a Papaloloa Mary Collins. Mālo lava le soifua Manuia whaaftai le wheloa i mai. Whaaftai fo i talapeli e tusai o lo wheloa i mai. Ia, o le mwhai o na whaitawina. Ia ona o televave fo i le alulunga al kampiura o le la popo o kanga o kou sausaunga. Ai whaaftai tele lava. Mo i le lei al saunuanga. E le ngi kama se kamanga. E sa oa. Ai whaaftai tala. Ia. A whaapea la e
o le au te inei la ai ngolo tina. A whape o le o te matai a tingi apa. Ai ua wha matai fo ia o e le ai ngolo ta ma ia fue. Ia. E mua whaalangi lo matai o a tingi apa e inei le ai ngolo tina. O leo te no fwai. Se vanga nā fwoi la walu o le ai ngai o lo ta ma o leo te ingoa matai e ia fue. E mua fwoi la ka o le fue o le ai ngolo ta ma. Awa ni me fai ia le fai la ua ka ko mafukai mo whakalainga ia fue. Ia. Ai le tu ia e whaalangi pe fo i o le ai ngolo tama le matai o lo matai i nei le ai ngolo tina ai pe no fai a walu o le ai ngolo tama ni fa lave e fai ia mari mai la ftelinga fue ia se i le tu ia fo il pa ia o le mamalu i lo suafa tini apa o lo tiwai le na foi tu tele e fa pena a fa pe foi lau ki koe makai o le ai ngolo fa ngau i se isi nuu ia i le suafa velo alunga a wala ko foi langi fa lau nave fai o le ai ngolo fa nau e mua foi kaula la ku ngoa makai ia fia mai ala o fionga velo alunga e fainga ta foi ia lo suafa fue ia e vai ana le pa ia ka fa langinga o le ai ngolo kama ia le tu ia foi lo fenga ia foi mamalu ia fa langi la ai ngolo kinga ia o le ke suafa kingi apa e fa pena ai o le vano no foi le na mo le fetausia inga o pa ia o le atunu atalu i se nu o tamatai ai ia e mua ka ule makai o ngangu umale a inga o ngangu o le kake makai ia e le tu ia le fa langi umapeo ni o taingoa matai pe a fai e loko ia i la kou ai a tauana o le ingoa matai le o te tiwai le a ingo po ai lava o le vano no fwai le na o le fa pe kangu mia ai le ta ua fwai o ia pe fwai la o na fisosoan mai to le fwose lau manava o le mea tonu ale na whaftai to le fwai tu sai o le fisosoan mai fwai i le tau wha amana la mai na o ia tu maanga le tātou atu ua whatasi mai fwai le whitarainga ia fiaui vi tau ato o lima ma lolo sai fua Manuia lau tō whafiaui whatalo whatu fwai na whape fwai le sunga le whatonu ma lolo unsai ma lolo sui i le tau tua i le whai unga o le nei vai aso ma lolo sui ia whaftai tele a o le mesile ana tā ua whaftai le alofo le tua o le nai Manuia le soifua ia to e lo uso vahane le malu le suafa tātou whailoa i fo ilo na lei ilo nanga le lei malo na mātango fie ia vi ia lama le tātou tua vai o le tai sama whaftai tele malama fo i le fasile atu so whaftai malo a fia mai ala o fionga la mostele ia o anga ana o le tātou wha Samoa Marie whaftai o le nai te maua mai fo ele na vaenga ia fa feilo ia ne le failo tusi o le tau Silafia global ia lo la tu fatina mo le toilenga faftai ia e tu mawa na watu pese vai malu yo to finangalo e tu sai o pe a fai amba motu atu ia le tatou Polokalame lau tō mai mo mai ia ona o taimia whapene i o sa whaia ia i tātou ia e peia o na te talo ai i tātou talo a mata ia maua ana tātou file mu le anga le leo le atua ia ai tātia i pea i lātou o lo lama mai ia ka kua lo lofa i o lātou wanganga ka lofa po whape i lo lātou palewhianga i male a lofa o le atua ia ai tātou te talo mo lātou wanganga ia ina ia vai malu ina i se ua whaalelangi fofo ina ai o lātou tūlanga mai a i tātou ia ai nge ke ua kako vai aku a mumu kalali mai ia ke ua kalali a koe marakako Polokalame ai whaaftai ai lo tau toa malie whaafeiloa e atu le whatasi mai o le fionga ia ola le wawali i le mamea
ia ua feiloa'i mai fo'i ia mo le atoe le agaga fa'afetai lava ola le vauali'i e tusai o le mafuta mai ia ma le fa'atasi mai fo'i pea ona fa'alauiloa atu tālei tulae fitu ia o le ua toe tatou fa'asalalauga ia i le mafutaga fo'i ma le fa'atalitalanoaga ia ma le fetalaiga ia manufui Nelson Peterson ia i lenei afiafi ia i le tatou Polokalame tatou le tatou pese lea ia le tatou fa'auauai fo'i lea i nisi fo'i o tatou mataupu auā le tatou sa'afi o le fai'oa sema le fa'afoga. A girl like me, I'm too crazy. But every other girl you meet is too gazy. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, come and rev it up like a Harley. Why is the best group always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart. Let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horses and carriage. I need you right here, cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. DJ, hey. Why
Si ufafonga mātungo whio la uwhai pese a le puni a la waa, sunga te whawhenga inga i a lale, ma le whare tua i a vini, e tenane whoi o nai o la alo, ia mala latu whawhie whianga mātungo whie pe ono uto whafonga mai ai. Toi ono minu te ona tāle o le tu lai fitu, ua wheloa i mai lea lofi la ulu, sa o lama le whaolola maau lau sunga setu, ia. Ia i lātou o whai mawhili le Polokalame, o le tala le toi ina o le mātou nuu. Tāla, o lo o kaa le fili. Vai ane le Polokalame e malo la pale. E moni le lei, whaaftai tele ale a lofi e tu sai fo i o ia vaenga e pe ona tātou muru au foia i pea i winga o mea. Ai e pia on whaalau i loa atu i teimi o mawai o talatala noa atu fo inisi o vaenga sa whaau so ina i fo i langona o no tūlanga o me tutupul so i fuanga nei o la wale te talo i le tua ia alofangia a mai le file mu i lo loto ia ai e le ngatala i inisi fo ia whaafita au li taulama ia te au ia ai ole nei ale whaafita auli o lo whea ngai ma le au nanga le si ufonga le taia fau i aso uma. Ai me se lava i le taimi le nei o le au auli, wha solo mai le afiafi, o le ua toi te tale fitu. Ia ole nei ai tupu. Ia e le taungo fia i manatu maloto. Ia ai whaafitai ai aleanga le lei o le tua, ma le pa i mai o lana fisosoani mai e ala i le tali mai manao ma le tatalo whai pea ina ia mai pea lona file mu o alawa tūlanga e fisowa ina ai i vao fili o le soifuanga nei ai teinane whai o le pesi mai o matangi vale o le soifuanga ia ma le whelava sai fwoi o uta a fale ia ai to madia le manatu e mātou te iloa lai a tūlanga whapea ua i eisi tangata ua hackinga le Polokalame e ia mōli o mumu mai e te pia o whaailoilo fo i masani ai le nei vai tau e whaongale lanu mea mata ma le lanu mumu a lanu mea mata mai ala ia mōli i lona winga lai e flow le leia ma solonga le leia ai mumulo ia o nei lo foi leo wa ai tula nga fainga ta fa pea ia le foi la ele vana la no mea mata mai ia ai fa fiala o fe special puni ala va ala mumu ia ai fa tele ale lo fe tu sai foi o le fa ma fana mai e moni le ia le sa ia nai to ina ma la lato fautua o le mata ala i tulanga fa pea fa tai le o tolu minute ia ona tale o le fitu tau mawhai se fiso ta inga ma la tātou malo i le ni fiafi e pia ona o tātou talatala noa i winga o mea o tātou tofi e pe ona ieila le Polokalame le nā o lo o avatu ai pea se wha manatu al si ufonga le taia fau e ala le Polokalame o le sa afi le Fai'oa e pe o nisi nā upo o lo tātou whetala noa i ai o ele manatu ia ole a taoto ia se mai ane ia le tula o fataltan noanga e pe ona loma nei ia a la vai se tatu temi ia ona tatu pa ia tule le upulena ua pe foringa mai ua lua tatu Polokalame taluai ia ele umfai ona tatu wo ia ona ole le ato toa malava le leini temi tatu te fale nai ia mea fwoi o la tātou tofi ia ai o le whaatalitan nuanga i le nea fiafi ia pia ona whaalau ilo atu ia o le whatalainga ia manufui Nielsen Peterson ia o se tasi fwoi o tamali ia o lo o tau muli pea i opo whai o la tātou o tunuu ia e ala i vaenga o lo o lango ina ai nisi o pati fau ia o lo tau mawhai mai ia mo
le tūlanga fo'i o lo mai le whainga pānota le tātua tunu ia i le tausanga fau. Ia le alae ia i le nei whailo inga i le nei a fiafi. Ia se i o tātou mātai tuwina. Ia po a fo'i nisi tūlanga e ono whawhangu mai ai mo i tātou whina ngalo malangona o lo tātua tunu. Ia a o tātou whaafonga mamau, ma whaalongolongo mamau atu. Ia i tūlanga o lo iai, ia upu whai foi o lo tātou malo tuto tasi Samoa. Leua toi au nai se kone, ia o na tā lea o le tūlai fitu, ia ai tātou pese lea o tā lia pea, ia le teimi foi e whailoa iai malwhitalenga ia manfui. Alfonso. Man foi oi fa fa. Ja, ja. Ja. Doe maar wat. Oh my. Alleen van oh my.
Ia, le kili atu. Ia, okay. Olo tau whawhangafonga mai pesa Samoa i tātou whawhiwhianga whai pese. Ia, o le ua maua le fsota inga ma te lainga ia manufui e pe on whaalau ilo atu. Ai li amataina le tā whailua inga ma le tātou taltanuanga le nea fiafi manufui. Ia, whaamalurua tua wār whaafonga anga le tātou tungu e pe on nae e leo ta oto le mai le ata o lau i lau kanma wha mole nai pe i sideways i le ta oto mai a lau ia ole si tanga ia ne ia i male ngang wha alualo lava waane le wha whonga anga ia ato no le naua ia wa ka fe lono nga ia o le nā ua ole lei ua le lei mai whaaftai o le ia e la la ftu na ia tu ia ma ua nei ia mo le whaalau le leia foi ma le ia a wale mai moa mai foi al tātou tunu ia ai ala mai Samoa ia o le nei wa maua le whailua inga ma le whatalenga fo ia manufui ia e pe fo ona longo pui ali ia tuailo tō pa ia wala fo i le tautua lo whariwale sul si ufonga le taia fo ia ma le tātou malo whaaro ngia e pe ona whatasi mai e le whatalenga ia manufui Nielsen Peterson ia wala fo i ni mta upo da whataltal no ina ia whawhailua ia tuaile ngang whaararo i lau tō whawhoi manfui ia po lau whionga fo i le administrator ia o le fast party ia pe ona tātou whailua ia i le nei aso malo le soifua Manuia malo le whita fo i whaiva o le nei aso i whatalofa tuaile ngang whaararo talofa lava o te whatalofa tu i lau sunga suafuaina ia ma se fo i o le whaatonu o le tātou li tio le sunga fo i a tuilepa. Le whaafonga Samoa i tua fio laulangi i ona tupu mona e. Ia a inga mo lātou tama fo mo lātou a inga. Ia o te whaafelo e atu le e fiafi. E le taia fo nea le fiafi fo mātou lātou ia. Ia il whaalo alo mo le ngang fia. Maua nea vanoa i si ufonga o taia fo Radio Samoa i nai California. Ia fio whampai whaatasi atu. Alo, whaaftai. O le nai te tala vau ama e au le lei manfui. Wa Silafia foi o e su foi no tamo vai punya lava ai le lalo le tupulunga. Como é que o fora vai monga e po feaio e aí ele a sea ele sea mal funga mal kui yo kama kui ya malo pale malo foi so foi Manuia olewa tu lata fo i le taua fiafi le nei atunu ia le manatu ia ua tāpena fo i ni vai ainga o le auri po o lanchi na ia te utou ia ai whaafua le ua moli mailo soifua wa mana ia fo i se tau tapa atu a se whaatangi atu le whionga le whaatono le nei au nanga o le ua whake ia ra mako whaalongo aku mangfui ua toi po ia fo i o tau level 3 o le ase tūlanga o iai whaamata le i avea ma fuanga e alia i mai e se whaatamala o taitainga le soifua malolo ina e tainane fwoi po ua vai le tua lalo le whainga malo ia e lapta ia i tangata fuoi le toi ali mai o le vaenga se a mai se saunuanga i a laufiong ia ele o longa lava ona vai le usalo o tūlanga popole lava ina ia whaateleina le
le pisia ia mese lava le tune o kilani saute le mo te no foi pe o ile ma foto ile tulanga le ai le no foi tau ne tai o se tasi o pango ta New Zealand sa fa fo i mai Australia ia sa tu se hotel ia ila so ta ingala ia na tupu mai fa la via ia ai o New Zealand lava la to ia am salo o pole la vole o le funi o pale mia mar tai tai ina ia one i pepesi tele tua ia ai la wava ai ele o fa poleina la tunu pe fa pe fune wa isi tulanga la lava no fa lo fo nei ia la e no mo lava ia fa tau tangata ia me se fo ba wan me o fa tete fa ftai e sa lo si le tu tinga ino to lo mato e mo kwa overarching ainga ele i maua e kama mako le tulanga le nae e ai ia le finangalo le kenga o kou a wai pe fōringa mai whai asi vave te leole o konfikinga ko kenga ngai ron mako. Foi matou pe o foni o winga fatina ia. Ia. Pele lan falau ma molona inga. Mana vai ngale wai sauno ia ma ftala ia man fui o tulanga wali ali ma wel matu fa longo mawatu o ni tangata Pasifika ai o la tonu ale totino fa Pasifika pe ona ali mai e fa mata ele o fa ina tangata Pasifika pe foringa tau fa se ia e tala na mafu mai ia ele mafu mai na ota fa nga lo me ia ata ma tulanga tangata ia le so Pasifika e ni rato tu pe tongi tu nga menta fa o va nga yo mo mo fa ma ia wale lei o le mesili o te lagona le o vese se Pasifika ia o le mesili le na taua wa pe ia e vaveana na tua ia nga yo kaku kanga atu motu ia ni tulanga ali mai fa pe i le vanga ia e mesili fa ftai ia o le nā ua manino e lau saunuanga ia o le whae te tenga lava a o taoto ai tūlanga Manuia lau te lenga o tangata e lau tō atunuu e whaaftai se ta mei tasi atuia la i vaenga pe ona lungala lo e whai upu whai o le tātou whainga malo tu to tasi e tūlanga maa ale o lo iai ua longo maua fo il fa fonga le atunuu o lo ai tau malele i nā ia te oto i New Zealand, Australia, mai mātou le saunoanga fo i ala tātou palemia e te nane fo i o nisi fo i o manatu e pe ona whaalia le mawhai lava o na malue mai al whainga malo ia i tātou ia no fai fafo i ia pāloka i pālota whai tele al tātou tunu o le aso fina ngalo whaatangata Samoa o lo i fafo mai tūlanga ia pe on tātou i loa i nisi atunu e mawhai auna pālota mai tangata New Zealand le Samoa pe a whai pāloka ngi sila ala so fina ngalo le vaenga le whaasasa pe o kako o te loa ele o se vaenga le lei whatever fon tam whai nei vaenga wai le wha pe o la tala pālota i fafo on tau whai omala i o tau maiti ma teine ma tangata o pālota ai tau lavana iai se tutu unga foi nei le ngata a masala to o mia le passport o la to e ni malanga o so i Samoa a nai nava enga e tau on Tatala ia o te loa o la foi e o ko kele o kako en pasa foi mo kako consula ma high commissioners ma foi nei o tangata official tatu malo le e fafo e le ninga renga o faia ia le e fata mala ni vanga iti la va fai ona saunia malo ina e qualify ai ia tātou ni nofo fafo ina e pālota a se mea amata fo ia ienta pula fo ina ia ienta ia fo le ina fai a masia ia matai e o so i Samoa ia matatou nei o so i Samoa e tele awala fai ai ia langa e fōringa mai e se fo il fina ngalo le malo la ia ma tūlanga ele o mana o e tau te atu e fai pālota e te ua i te uwha inga se whainga malo no tangata ne no whaifa. E longona e o se vaenga le, e o se vaenga matuia le vaenga. Awa, e mwhai lawan whapea. Ia, a whapea o whaalima na adu sa mua tausanga, e mwhai na pālota. Ia, pe whapea mai,
fone o la passport le sia ki ai lot mo la passport ko fa di mo na du sa mo tau sanga pe fa tonu e tau na palota ai le fa pe la palota so tanga te le adu sa mo ia mo e pe e lua vaenga ia e mata watu e fa auli to ia le manatu o le palimia mua e fa pe o tatou ia no fo mai fafo e le ai mo so tatou malama i tangata ia o le ata mo e fainga palota i tu malota tasi lona lua e fa pe le mana e pu le a ko ka ko ia fafo ia le tunu ia e pe o tulanga ia ese singi na mea a fe matai ia no nofo nei no nofo ia le ngora matai le nei Sila e matua sa mo loto e o sa mo mai e o sa mo mai fa fe a na fo matai se mo fai ona palota ia o no winga la e le tala fe ngai te ona to fa po e po la le matai le matai ia sa fai pule i sa mo e matai ia sa fai no sa mo lo no fo nei Sila ia e tau ona o komeki le fone le palota o la tona ia e tau o komeki e le tau tu estro se tau sanga o va fo yo lai lo nu e o atu lai lo nu mo e sa o le leia le tūlanga lea wai ai isi matai o le no nofo mai ai i nei a lai fai ala tō monotanga o lai ka lako o la tu ainga lai sa mo o lai fai a monotanga e le ngata o nuu a e ka le sia ai le tau fa masania fo ka tatou anga nu mo o matai longa lava i paina atu sa fai tonu a wole bana i fafo ia ai ai nu atu sa fai fontanga nu ia o tūlanga na e le o iloa ia se ami o tonu fo o ta inga tatu ta o lo tula mai nei ia e pe foringa e sa o ilo finangalo e pe foringa mai se mela e fefe matu matangi ia ia tarsi ia